Kagak gua kasih. Cuman gara-gara biar asam uratnya kagak kambuh. Habis itu kagak selang seminggu bapak gua lewat, Tis. Bapak gua meninggal. Bapak! Tis. Tis. Pagi-pagi jangan ngeluh. Saya nggak ngeluh, Pok. Cuma narik napas aja. Ya sama aja sama ngeluh itu. Es dawet bikin segar bugar. Mau kemana cuy? Warung Pok Mumun. Beli es dawet dulu nggak? Pagi-pagi minum es, nanti siangnya suka mules. Ya, Kang. Mas Pur, bayarnya nanti aja, tunggu sama obetnya. Tis, kalau gue perhatiin, setiap lu kesini, muka lu singit banget, Tis. Kenapa sih lu? Saya masih bingung soal bapak saya. Masya Allah, Tis. Belum kelar juga soal bapak lu. Ya udah suruh aja ke Jakarta, ngape? Tis, kalau boleh gue ngingetin ya, mumpung masih bisa, kalau ada waktu, lu turutin deh kepengenan bapak lu. Lu senengin, Tis. Mumpung bapak lu masih sehat, masih hidup. Jangan kayak gua, Tis. Dulu bapak gua pengen jengkol, Tis. Kagak gua kasih. Cuman gara-gara biar asam uratnya kagak kambuh. Habis itu kagak selang seminggu bapak gua lewat, Tis. Bapak gua meninggal. Bapak! Sapri! Iya, Bos. Ya Allah. Saya, Bos. Lu jaga parkiran. Gua mau pergi dulu. Baiklah, Bos. Bos. Nak kemana pergi gerangan, Bos? Pasar Baru. Bos. Ada perlu apakah, Bos, ke Pasar Baru? Pertanyaannya saya cancel, Bos. Masya Allah. Kagak nyambung, Tis. Iya, Pok. Pak, angkat atuh, Pak. Kakak Pur. Ayo buruan, gue mau sarapan. Jangan terlalu ngebut, beta takut. Alhamdulillah nyambung, Pok. Alhamdulillah. Ya udah ngomong sama bapak lu, Tis. Halo. Assalamualaikum, Pak. Bapak dari mana? Kenapa nggak diangkat? Oh, lagi ke belakang. Kumaha? Bapak jadi ke Jakarta lagi? Syukur atuh kalau jadi mah. Nanti Entis jemput ya, Pak. Gak usah dijemput, Entis. Kan Bapak udah pernah ke sana. Naik angkot atuh. Ya udah ya. Assalamualaikum. Sayang, sayang belum bayar? Ya belum lah. Ya belum lah. Masa cewek bayarin cowok? Gengsi dong. Ini. Kakak, kita tidak mau uang receh. Emang kenapa? Hari gini kita pegang uang receh, gengsi dong. Masih ngantuk? Iya, Bang. Kopi abang warnanya putih. Ini bukan kopi, Bang. Ini emang air putih. Oh, kirain gara-gara lu ngantuk bikinin kopi abang warnanya putih. Assalamualaikum, Mak. Tat, lu di mana? Oh seperti itu. Ada pesanan kue nih, tapi kudu jadi maghrib. Lu bisa kan? Soalnya udah mak iyain. Ya, lu minta tolong Surti gi sono. Aduh iya, ntar mak bantuin. Tapi bikinnya di rumah emak aja ya. Mak lagi males jalan. Iya, Mak. Ntar Tati SMS-in Mbak Surti suruh bantu-bantu. Iya, ntar Tati kesana ya, Mak. Waalaikumsalam. Oh iya, Tis. Lu udah kasih tahu bapak lu belum soal angkotnya? Astagfirullahalazim. Belum, Pok. Ya udah, sono kasih tahu. Halo. Assalamualaikum, Pak. Bapak udah tahu belum angkotnya? Mau yang naik sekali atau dua kali naik? Yang sekali naik ada. Kopaja Kuning, jurusan Kampung Melayu Tanah Abang. Tapi jarang. Yang dua kali naik ada mikrolet 44. Nanti turun di karet, terus nyambung lagi. Iya. Ya udah atuh, nanti Entis telepon lagi, Pak. Assalamualaikum. Siapa, Kang? Bapak saya, Kang. Dia mau kesini lagi. Oh. Pok, kopi satu. Manis. Biar hidup lu manis ya. Iya, Teh Kinasih. Di warung Pok Mumun. Enggak. Sekarang ke rumah. Iya. Sekarang saya langsung jalan. Siap. Pok, kopinya cancel. Lah, lu bagaimana sih, Min? Udah dibikinin. Kang, ayo. Ah, elah. Udah, Bang, jalan ya. Ih, ntar dulu, Bang. Kan Tati harus ke rumah emak. Emang perlu dianterin? Bukan dianterin, tapi dibawain. Bawa alat-alat buat bikin kue ke rumah emak. Iya. Teh Ani. Teh Ani. Iya, sebentar. Masuk. Nggak usah Teh, saya cuma sebentar. Disuruh ke rumah Teh Kinasi sekarang. Ih, terus kamu ngapain kesini? Mau pinjam uang buat ongkos. Babe masih kesel sama Ndin. Be, Pak, Surti pergi dulu ke rumah Mbak Tati. Mau bantu-bantu bikin kue, katanya ada pesanan.